Khristu sungah kong it unau sanggamte aw, tuni i lo ngai ding Luka a lian 13 a neu 18 pan 21 hi. Tuni in ah i lo ngai ding in ah Pasian gam bang tawh kibang ahi hiam ci-in ah Topa Jesu in tuni a genna thu i zak ding hi. Lai Siangtho i ngai ma in ah mihing mai-ah bangzah thupi kei mah ta se leh Pasian hong ompih khop tak ciangin ah na lianpi hong suak hi ci-in ah i thei ding hi. Tuni Topa Jesu in ah vantung gam genteh tak ciangin ah a neu penpente vantung gam tawh a teh hi. Leitungah mi a neu penpen a sakte tuate zangin ah Topa Jesu in a vantung gam hong gentehna i zak ding hi. Tuni Topa Jesu in vantung gam a gentehna ah vantung gam pen ankamtang le silngol tawh kibang hi ci-in ah tuni Topa Jesu in a gentehna upama i zak ding hi. Ankamtang le silngote in ah neu mahmah hi. Mi i kayusai muh zong ngah kha lo ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in a genteh tak ciangin ah Pasian tua tawh hong om khawm tak ciangin ah bangzah ta in hong thupi kik hiam ci-in ah a gentehna hi. Topa Jesu zong mihing suahna, Pasian panin ah mihing suahna hong lak tak ciangin ah mi i deih lohna penpen bawngkuang sungah hong suak hi. Bawngkuang sungah bek tham lo-in ah mi i thahna thuak a singlamteh tungah kikhai in ah kikhai hi. Tua singlamteh kungah mi tampi mawhmaina, gupkhiatna, tua singlamteh hanga Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna hanga mi tampi tak, mi khempeuh gupkhiatna a ngah uh hi. A kipatna in ah bawngkuang sungah kipan hi. Sihna a thuak tak ciangin ah zong singlamteh tungah sihna a thuak kik hi. Ahi hang tua sing i cih ciangin ah eite mai-ah deih takpi a thupi kha lo ding hi. Ahi hangin ah Pasian hong om khawm tak ciangin ah gupkhiatna i ngah dongin hong thupi hi. Mi i theih loh kal i nasep i bawlte zong Pasian hong om tak ciangin ah bangzah ta in thupi ding hiam ci-in ah tuni i lo ngai kik ding hi. Tua ahih manin bangzah ta in i sep i bawlna neu mah ta se leh i sep i bawlna ah Pasian hong ompih hi leh bangzah ta in thupi hiam ci-in ah i thei ding hi. Tuni ankam kung in ah singkungpi hong suak hi. Tua singkungpi in ah vantungah a leng vasate in ah buk a bawl zawh nading, a om zawh nadinga hong gawl hi. Tua bek tham lo-in ah Topa Jesu singlamteh tungah a sihna, sing tungah a sihna hangin tua sing tung panin mawh nei mite in ah mawhmaina a ngah uh hi. Cidam, a cidam lote in ah cidamna tua singkung tung pana, tua singlamteh tung pana hong ngah uh hi. Mi a nawlkhin a pampai mite zong tua singkung tung pana damna hong ngah kik uh hi. Tua bek tham lo-in ah tuni silngo en le leu hang bangzah ta in neu mah ta se leh Pasian hong om tak ciangin ah bangzah ta in thupi hiam ci-in ah i en tak ciangin ah Moses in ama i a let a ciangkhut, tua ciangkhut in San Tuipi a kansak zo hi. Tua Moses i a let ciangkhut hanga tua San Tuipi khen nih a khen a Israel minamte in ah Egypt gam pana Pharaoh kumpi panin ah suahtakna a ngah uh hi. Ciangkhut pen bangzah ta in neu mah ta se leh Pasian hong om khawm tak ciangin ah suahtakna a pia zo hi. Tua bek tham lo-in ah Samson zong galte tawh a kido tak ciangin ah a muat thei mah lutang guh a tawi a mi tul val a that hi. Bangzah ta in neu mah ta se leh Pasian in hong om khawm tak ciangin ah bangzah ta in thupi hiam ci-in ah tuni i mu thei hi. Tua bek tham lo-in ah David in Goliath a thatna zong suangtang nga tawh hi. Tua suangtang nga pen tua tengah suangtang om ding zong thei kha lo ding, tua suangtang nga ei a ding zong thupi kha lo ding hi. Ahi hangin ah David in tua suangtang nga, mite muhna ah a thupi lo suangtang nga tawm a Goliath a that zo hi. Cihnopna in ah eite muhna ah bangzah ta in thupi lo hi mah ta se leh Pasian hong om khawm tak ciangin ah suahtakna a pia zo, a thupi mahmah hong suak hi. Tua hi ciangin bangzah ta in i sep i bawlte neu mah ta se leh Pasian tua i sep i bawlnate ung ompih tak ciangin ah thupi mahmah hi, ung lian mahmah hi ci-in ah en i thei ding hi. Tu sungin ah သိပ္ပံပညာရှင်te ahi zongin, စိတ်ပညာရှင်te ahi zongin, thusuak a a gen ziahziahte ahi zongin, tua hun sungah eite i om hi. Tua hi ciangin ah eite i nuntakna i et tak ciangin ah i neih i lam khempeuh tawh ei i nuntakna pen khat veivei ciang kiteh thei hi. Hau mahmahte ciang lah mi ci-in ah en thupi sa mahmah hi. A zawng mahmahte ciangin ah en mi ci-in ah thupi sa lo hi. En mi a zong ngaihsun thei lo hi. Ahi hangin ah Pasian bangzah ta in hau mah ta se leh amau Pasian tawh omkhawm kei leh tuni Pasian mai-ah thupi lo hi ci-in ah i telsiam hi. Bangzah ta in sum nei lo a, mite i a nilkhiat hi mah ta se leh, mite i a deih lo, mite a deih lo hi mah ta se leh, ei Pasian tawh ung omkhawm tak ciangin ah Pasian mai-ah thupha kingah a, bangzah Pasian mai-ah kilian mahmah hi ci-in ah tuni i thei ding hi. Tua ahih manin ah eite leitung i ngeinate tawh i nuntak tak ciangin ah ei i deihna en hih masa a, Pasian deihna bangzah ta in a neu, an kungtang banga bangzah ta in neu hi mah ta se leh en tua pen thupi sa lo in ah nilkhia pahpah hi. Tua ahih manin ah i leitung hunte pen ung sia semsem hi. Ung sia semsem bek tham lo in ah khat veivei ciangin ah lametna bei banga eite i om thei hi. I hunte, i lametnate khat veivei ciang lauhuai thei hi. Eite i lametnate in ah khat veivei ciangin i nuntakna ung susia thei hi. Tua i nuntakna ung susia theite pen bang hiam? I leitung deihgawhnate, i deihgawh tampi tak om tak ciangin ah tua i deihgawhnate in ah bangzah tan a neu hi mah ta se leh thumanphate en phawk thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah tuni mite muhna ah bangzah tan a lian hi mah ta se leh, mite muhna ah bangzah tan thupi hi mah ta se leh, eite Pasian mai-ah i thupi ding, Pasian ei tawh ung omkhawm tak ciangin ah thupi i sak ding. Tua thupi i sakna, mite muhna thupi ahi lote pen ei Pasian ung omkhawm in ah ei i upna mit tawh i en tak ciangin ah ung thupi ding hi. Tua ahih manin ah eite nisim i nuntakna ah i innkuan sungah ahi zongin itna i cih tak ciangin ah itna thupi mahmah hi. Bangzah ta in ei ung it ing, ung ngai ing ci bek tham lo in ah i sep i bawlnate tawh zong i lakkhiat ding kisam hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin mite mai-ah bangzah ta in thupi lua hi mah ta se leh Pasian om kei lehang a mawk napi ung suak a, mite mai-ah bangzah ta in thuneu thupi lo hi mah ta se leh tua sungah Pasian ung om tak ciangin ah a thupi, a manpha penpen ung suak hi. Tua ahih manin eite i nuntakna khempeuh ah thupi thuneu ci lo in ah, a thuneu hang zong Pasian tawh i nuntak khawm ding a, a thupinate, mite i thupi a satnate ah zong Pasian tawh i nuntak khawm ding i vekpi in hanciam ciat ni.